Lamsogo sabo wngkha nono ani LB o lamsogo do. Kisa comment khai khe sabo wngkha tei like na khai di. LB rok phaiya baluk kha hwnkhe ba sabo wngkha kisa comment khai gadi tei like bo ridi. Oi, bwswk ma tongo. Oi, ang se DST. Kaham da saka di DS. Khatang kha bwle DS no, mwnai no. Ang tini se teisa LB ma khlai sio, tamo khe ani yang current kwrwi, watwi phainai. Tini se current phaio, miya rogo phaijak, kisa phaina horo tei phailiya wngkha ba. Mobile charge kwrwi tamsa pa tatal, tamo tatal sa nwng se tatal bwla sa. Ani aro naimani se friend list naimani se kwswk kwrwi no friend request rijak ya, yang khe bo bini aro tattoo se rose rok ni se tattoo khlaijak tiphong ya o, yang khe shirt kuphur chumjak tiphong. Yang khe khunjur ba khum kanjak tiphong. Pah, kok le kotorma sajak, yang khe kwswk kwrwi se. Kunse bumung bo kwrwi nini hai je, nini wngkoni FB ni bumung samani bo kwrwi. Amo hai bumung bo rwtugwi naikha. Ani khe tatal hin sati rwna. Comment khaibai di kisa dol rok do, sabo sabo tong DS like khlai di. Tai sajak nango hai de DS. Tai sabo wngkha kisa nwng bo ulo comment khlai di, tei bini jani sangkhe sabo DS no khoroksa tong sio na kisa DS like to khlai di nini bai no. Michal Malaisa, ba Malaisa, he, hi, hino, hello. Michal Malaisa, how are you? Michal Malaisa, I am fine. And you? Oi, DS. Oh. Kisa like khlai kha di, DS. Okay, I am okay. Nwng le DS sa omo saimana. DS, where are you from? Where are you from? You know. DS te, nwng ano text khai rikha atwi da, Facebook text khaiya, nwng se nukya ang nini account o tamo bumung se phaiya, nini bumung ni se phaiya, search khaimani Michal Malaisa. Where are you from? I am from India, Tripura, state Tripura. DS, like khlai di do. Hwnkhe tei dolo bo like khlai di. Ano English rok bo kisa comment ta khai di, ang English rok maya. Norok Kokborok bai no kisa ang kodi, comment khlai di. Ang English rok maya do, je English bai ano comment khainai borok. DST, tabuk nini mung sadi Facebook ni. Ani mung saka bwle M rinai kisa capital bo M do. Kisa go mane kwchal khaidi ta space na kisa. Hwnkhe er pore khe K wngnai ta capital K, er pore khe Tripura ridi. De oro chwrai ni profile pic nuknai. Tai ang simlang rok bai photo bwjakmani rok nuknai. Hwnkhe tei ang wngkha mala kanjak khe rignai ser kanwi ani bai khe dui jona khe photo bwjakjak khe nuknai. Bujikha da? Shirt kuphur chumui nai. Wngkha mala khe tamo hino abono ang bung maya. Tamo, tamo mala omo kanjak kwchwng mala. M khe Tripura atwi da. Like done khaidi kisa. Norok no yang bo para rok twi lom kha sakala kisa. Ang guri nang Sadon Bit Jamatia, everything he tongkadi ang nainai gana. Acha, saimano ang nwngno hina omo DS. Hwnkhe, Sadon tamo like khlaiya sa nwng go DST everything he, hwnkhe Sadon Bit Jamatia bwrwi nango na no, hwnkhe ang le borno bwrwi manwi rina sa Sadon. Nwng kwtal wng tongkha kisa subscribe khlai rila kisa. Jesi Debbarma Vlogs like done do, hambai Jesi. Nwng kwtal wng tongkha khe subscribe ridi nini bai ni channel o kisa do. Hwnkhe Jesi, hwnkhe Sadon bo kisa subscribe ridi Sadon. Nono bwrwi naithok naithok nai rio nang. Bahai bwrwi nang naithok. Kaham bwrwi kaham rok. Hwnkhe like done khlai di Sadon bo, hwnkhe DS bo kisa like done khlai di, hwnkhe everything bo kisa like done khlai di do. Phaikha nini friend request saimankha ang, amole DS. Oh, nini abono ang search khlaijak bwlasa. Phusu phaiya. Nijeni photo rok riwi rok wngkha maya da. Subscribe khaimani gift bo nangnai ble. Text khai ridi. Tabuk. Jesi de, everything sate. Hwnkhe Jesi de, nini para boro sabai. Ani para de, ani para hwnkhe Gorji. Hwnkhe nwng KG. Hello. Hi, nwng KG. Nwng nong na bole no? NG hwnkhe nwng no. NG KG, NG KG. Lamsogo do NG KG no ani LB o tei Jesi no bo nini para khe borosa Jesi like khlai di. Yes, bo like done khlai di. Hwnkhe Sadon bo do, hwnkhe NG KG bo kisa like done khlai di do. Hwnkhe jodi nwng kwtal wng tongkhe subscribe di. Monai song jotono nini bai ni channel no everything hai ani mung ta khudi do. Kuno ta hindi akon text khai ridi. Nini mung khumaya jate bijra da nini mung. Hwnkhe tai rok bo kisa like done khlai di. Ang nini mung khuya hwnkhe nwng khlaiya like rok khlai ridi do. DS lo waisa bono like rok riya. Jesi like khlai di. Like khlai di, jotono like done khlai di. Nwng NG KG, hello. Hello, motom bwrwi naithok. Nwng KG tamo khai tong sagadi, haino tong ta nwng NG KG, nwng khe tamo khai tong sa, text ta khai rikha. Everything text ta khai rikha. Tabuk boro text khaina salo LB bai khe khlai rwano. Jesi Debbarma Vlogs hwnkhe ani Bisramganj o do bai akon do. Nono bo ang subs khlai rinai do monai, nwng bo khlai ridi ani no subs. Hwnkhe like to khlai di ta, matro dui jono like khlai rw, DS le kisa phano like to bwriya, everything bai DS nwng kisa like khlai ridi do. Like done khai di. Bui jotono like done khai rio. NG KG. Nwng khai kaijak kha da? Ang kaijak kha. Kaijak kha ang monai. Nwng khe kaijak kha da? Everything live o khai baiwi text khai lai wano akon. Aphuru text khai di sa wano nono. Tamo sanai kirima sincho tai song soko DS lai kirijak o ang khe lai text khai miyang nono nwng tamo sanai. NGKG nini chwla tamo khai tong sa, ani chwla tongo ta. Tongjago ta bo. Everything monai kisa like done khlai di hwnmani khanai da, teisa nono saka di, saka di tamo bo kirima sinsa. Hai rok le ta hindi nini bai no kisa. Support khai di, DS amtwi khe like done khlai di. Haino text khai si. Khai si abo. Ha, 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 mantiro. Like ridi, monimang monimang ya kisa ano chengra ta thwngdi. Kirijao ang. NGKG. Borosa nini chwla khai. Ani chwla khe wngko do, Jolaibari o tongo ani chwla khe. Jolaibari, CC Jolaibari. DS, nwng DS boss hinai sino, nwng DS mwnai. Breathing hai. Akon sorry. Do. Kisa amtwrwi kok ta sari tani hai se tamo khaisa. Job khlaio. NGKG. Nwng khe tamo khaisa? Tamo chup phung. Ang thangkha everything. Ang thangkha, nwng biyang thana sa kisa nini bai no support khai ka di. Tamo abo thangkha, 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 thangkha. Kisa logi ri tong di ta DS ni bai no. Tamo amtwrwi khe wng sa aswk. Like bo riya, tamo khai aswk chengra ta thwngdi. DS. Tamo job khaisa. Everything hai kaham kok sama se no hamya wansoko hinkhe ma. Tamo hamya wansukna sa. Nijini mwnai no bo ma sao ta kisa. Nwng khai to kisa free wngkha. Nwng sani kwcham wngkha tamo hino subscriber tai rok khai tongo jene ang LB phaikhe nwng phaio kok rok sao. Wngkha bagwi no sao ta. Kom twi khe kok ta sadi hino. Wngkha da aswk jolijak sa. Dukhu nang thangkha kubuino. Angkha dukhu ta nangdi. Ei, wngkha ang LB phaiwi nwng bai wngkha mane nini text rok kwrwng nukya, nono no miss khlai kha bisi. Nwng sani wngkha bisi ano text khlaio ang LB rok phaikha hinkhe. Agi swmwng ta, abo bagwi nono kisa miss khlaikha, tabuk koyek din wngkha LB phaiya wngmani bagwi. Ya. Kaham da saka di DS swkang kaham kwrwng da tong hwnkhe NGKG ang le nini bachwi se nwngnai, ang le nono bachwi se nwngnai. Ako bachwi no ringdi, sabo nono tamo ringdi hinba, haiphano monai no nwng like done khlai di akon. DS le like bo khlaiya, kisa phano DS. Bini yang watwi rok phaiwi wngkha rok da nok rok da lombai kha kisa salai DS tai wngkha NGKG, tai khoroksa sabo nwngbo salai everything ang khai nasing tongo bono buphuru live bo phaino hin aswk khai nono saliya. Abono ta hwnkhe like khaijak mokol nukya da. Tamo khe sabo khlai khlaiya saimanya bole nini to duita tongo, DS bo tongo, everything bo tongo, hinkhe duita, hinkhe duita wngkha, hinkhe tei kaisa hinkhe wngkha JC like khlaikha, matro duita se like khai tongo ano le. Hinkhe NGKG ani jan bachwi naithok kha bwla, do hambai. Naithokjakma bagwi do NGKG subs khlai di tei like khlai di. Suda naithokjakma simi wngya. Nwng like khlai rikha hai de everything. Abono nwng ang LB khlai khe nwng phaiwi ano text rok khlai, comment rok khlai tongo hwnkhe ba DS no ba kisa mane ani nijini borok hai khe teibo uansukha ta. Everything hai akon aswk khai ani mung habla habla khai ta khu sidi kwpal. Nini mung khuna, nini mung no khwnatok jago ta DS hinmano. Nwng NGKG everything rok hwnkhe ba NGKG basi nini Facebook name tamo? Ba sudda ani Facebook name ni bung da swnglai se nara. Oro se LB o se kisa norok comment o khai di, ani LB o se kisa nai di, like ta. Hwnkhe Facebook le nukya bwle norok sudu photo simi se nuknai, hwnkhe o jaga nai phre nukya sitra phano naithok phano kok bo khwnai tongo ani khorang, hwnkhe norok oro khorang rok bo khwnaya bwle ani wngkho ani FB o, hwnkhe o jaga se kaham bwlasa live se kok salai mano, live se nugwi mano hwnkhe ba. Hwnkhe norok sudu Facebook ni name se swnglaio. Hwnkhe ang like khaikha, ako do hambai do NGKG. Hwnkhe Sadon B Jamatia. Tamo hinmani nukak sidi ta. Nukak sidi ta, Sadon B Jamatia, ang nini kok bujiliya do, hwnkhe everything ang nono naisingmang se tongna bla. Buphuru live o phaino hinwi nai tongna bla. Abono hambai nwng tongmani bagwi tongnai no. Hwnkhe ang bo everything nono no bisi miss khlaio. Nono sakana le ang tabuk ang LB khlaikha hwnkhe bono first phainai, bono aswk semang ano comment rok khlaio. Bobino bisi kok rok bo ma sao je LB o tei rok waisa wuisu se phaio hinwi nono no bisi miss khlai tongkugo ang. NG go, sorry, mistake, to Sadon B Jamatia. Akon NGKG nwng bai text khaina ta basui, oro bo text khlai di, oro bo text khai mano, everything hai hwnkhe ta sadi mung, akon do, nini mung saya akon. Buile nuk tong bwla ang bung saya bono, ang bo tini nono miss khai thangkha. Tini se nwng le. Nwng le tini se miss khlaio. Ang satirinai ta, amo bo NGKG Facebook khai tamo wngkha ba. Ani Facebook delete wng thangkha do. Haino tongwi tongtwinai ko on rok bo khlai maya. Nini Facebook ni se. Nini Facebook ni se. Ani Facebook ni tamo sa? Oh, ta sadi mung hwnna na, boro sanai kok bo da. Boro sanai kok bo da, ta sadi. Ang khe o kok joto no ani amtwi rok sawi. Haiphano se ang aswk gorogo FB rogo aswk kwrwi ang. Ang tamo simi nai, sudu video rok simi se naio ang. Mani photo rok phano se to rijakya. Khatang thangkha pura momo. Mo, chalak satika ta. Tei rok kisa comment khai diba, ko NGKG biyang thangkha sa, monai. Tei monai song kisa comment khai di, je je tongnai rok. Hwnkhe je kwtal rok hwnkhe bo kisa subscribe di, support khai di kisa. Everything le kisa chalak saka sa, khatang thangkha pura nono hin samala. Tei rok bo kisa comment khai di, please. Ang nwng live khaya hwnkhe nini video se nai tongna bla, nwng believe khai glak. Grip khai glak sai da man. Ani video naikhe nwng tamo comment waisa phano se khaiya bwlasa ani video o like de bo khlaiya. Tei rok bo kisa comment khai di, please, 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 dol rok kisa comment khai di, je kwtal tongno bo kisa support khaijak di do, subscribe ridi kisa jotono, hwnkhe like rok ridi, breathing kubui no nwng live rok khaiya phuru, hinkhe ang nini video rok se nai tong bla aswk khai saliya. Akon do hambai, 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 omo se khe hamjakma rimani bagwi nini bai no. Jotono yaphang buchuk, yaphang buchuk tok khaijak, tok khaijak nono. Ha, ha, ha. Jotono yaphang buchuk tok khaijak nono. Omo le ang bujiliya, tok khaijak hinma le bujiliya to kisa. Tamo hinai Tripura bai Jamatia, Debbarma kok kisa alada alada khairo do. Tok khaijak hinma ang bujiliya mano. Kisa bono sagadi. Tei rok bo kisa comment khai di please, dol rok mwnai song, mwnai song do please, nini bai no kisa comment khai kha di. Tei khoroksa sabo kisa comment khai di. Current wngkha watwi phaimani bagwi, current kwrwini bagwi vlog video rok bo dai maliya, video rok ma khaliya switch off man. Akon tobo nwng text khaiya na bla. Khaiya no, tam khaiya tongma sa text khainai. Tamo borok bo phaiya masa phano. Tei khoroksa sabo comment khai di kisa, omo tamo sabo rok wngkha. I think kuno hamya ta uansuk di do. Boro hamya uansukna sa mwnai. Uansukya. Text khai di hima rok bo tamo hamya uansukna sa mwnai. Mai de saka saka di khe DS. O DS, nwng DS boss himani si no, DS boss hinwi kaisa tongya ta nwng sina abo. Mai khai, mai khai sina. Hwnkhe buphuru mai chana sa. Mai khai sini. Mai khai sini. Chaliya kisa mood kharap tamni bagwi. Tamni mood kharap wngsa ka. Yang khe mai bohok tim tim khe pungjak, yang khe mai chaya hinwi sai tong twi khana. Happy no hintoro. Yang khe bohok tim tim wngjak mai, yang khe mai chaya hinwi sai tong kha, mangso rok bai se mai se pehena borok le. Hai kisa kok sai tong tiri chaya hinwi. Tei kaisa sabo wngkha kisa comment khai di do please, nwng bo comment khai jadi ano. Everything kubui no tini ang mai chaliya. Daily kubui no sao no, waisa phano kubui ya se saya no. Tamui songkha do salakya. Everything dukhu nangjak ang, tamni bagwi dukhu nangjak? Nini bwrwi bai da, nini girlfriend bai da wngkha jakha. Nini girlfriend rok bai da kok ma share wng tongkha. Everything. Aswk dukhu nangjak tong. Ani bwrwi kwrwi, ani bwrwi kwrwi, ani bwrwi to kwrwi, girlfriend to tongnai le. GF to tongnai le. Bwrwi to kaijak khe se bwrwi wngnai na bihik. Tai khoroksa sabo kisa comment khaikhe do please. Nwng bo comment khaidi. Tamo comment rok khlaina muchung comment khaidi. Kisa support bo khlaijadi norok jotono. Bwrwi tini girlfriend bo kwrwi, GF bo kwrwi. GF no girlfriend tei tamo sa. G mane girl, friend mane F mane friend. Tongo, sablai to tongo, tongo, tongo hinwi saba jotono kwrwi hinwi sanai ta. Je kaijakjak rok porjonto se chwla rok kaijakjak porjonto se bwrwi kwrwi kaijakya kho sikla hinwi sanai. Hinkhe omo sikla rok girlfriend tongo hinwi girlfriend tongo hinwi se sabo buino. Bwrwi rok simi se kok soito sao omo khe kaijak kha kaijak kha. Bwsa manjak, chwrai tongo. Hwnkhe sikla kaibo sikla, nini boyfriend rok tongkhe boyfriend tongo. Amtwrwi khe sao, soito sao bwrwi rok se. Chwla rok khe saya, soito. Kaijak phano kaijakya kho hinwi sao. Hwnkhe omo le sikla hwnkhe ba borok girlfriend rok tongo hinwi sana sa. Kaijak phano se sikla hinwi sai tongo, kaijakya kho hinwi. Omo tei sana na. Duniya o nugwi se tongo. Dol rok kisa comment khaijadi please. Tei sabo kisa comment khaidi ba, tamo comment rok khlai liya sa. DS comment khaidi khe. Matri bhai ang comment rok ma poriya, reply mariya, ang khe ano comment khaina borok bo kwrwi, borok se kwrwi, matro dui jona sabo sabo wngkha dui jona mo. Je tongnai bono comment khai ridi kisa. Ba, acha nini sairi, ang nono sana muchungo do, ang saichung tongphuru khe, khebo da swng ano bahai tong maida chakha nwng boro hin kebo da sanai tong, kebo kwrwi. Ang tini bwkha kosto wngmani no nwng khwchik khwchik khaika. Thanks you. Do, ang nono sana muchungo do, ang saichung tongphuru kebo da swng ano bahai tong maida chakha nwng boro hin kebo da sanai tong kebo kwrwi. Ang tini bwkha kosto wngmani no nwng khusi khaika. Oh, khusi khaika ta. Khusi khaika. Thank you. Do hambai. Bahai khe khusi khaika sa nono. Nini girlfriend ni kok sawi da khusi khlai ma kwlai kha. Nono nini girlfriend ni badile tei kebo khusi khaimani kwrwi nono. Nini je nini girlfriend se mano khusi khlai mano no. Tei friend bo kisa khaidi do. Sudu everything se misi comment khlai kisa muktwi rok swrang ri tono. Nole khe phano comment khlainai kwrwi. Khe phano comment khainai kwrwi ano khe kisa, oh, Saslang Debbarma, good night, hino, good night, Saslang, tei lamsogo ani LB o, bahai tong sagadi mwnai. Hwnkhe everything, mai chadi kaham khe, ta mai chaya rok ta tongdi do, sob somoi happy khe tongdi. Kundino dukhu rok ta nangdi. Saslang bo haino happy khe tongdi jotono. Rang kwrwi phano le, rang kwrwi ri kwrwi phano ang khe dukhu nangya do, ang aswk dukhu nango swrapsa ta. Dukhu nangkhe bo ani friend rokno jotono call khai kisa share ma khai do. Seng seng dukhu nangwi tongkhe teibo bario, aboni share khlai di dol rokno. Hwnkhe no borok sakha hwnkhe no borok bo thaisa le sanai bwle nono help khainai bwle hwnkhe aswk kheno ang baio ani dukhu pai thango. Hwnkhe tabuk to ang LB rok khlaio, abo bagwi norok bai share khai mano. Saslang sao kaham no hino, hwnkhe mai de chakha monai saslang. Everything saka ang nini live o no nwng naising tong bwla. Hambai nono. Naisingma bagwino hwnkhe mairok chadi ta everything. Hwnkhe tabuk tamo khai tong sagadi everything nwng. Rokojak da, achukjak da sagadi. Saslang Debbarma mai chakha da hinwi khe, "Ih, ang mai chakha." Nwng khe mai chakha da saslang, tamwi bai mai chakha sagadi monai. Like done khai ridi nini bai ni kisa. Hwnkhe je je kwtal nai tongnai rok friends song, norok bo kisa like done khlai ridi do. Friends song like done khlai ridi kisa, jotono tei support khlai di, norokni support belai kheno nango do, jotono kisa support khlai rijabaidi. Ang kisa net slow do, net slow ni bagwi norok kaham khe nukya wngnai ano, kisa japsa japsa khe nuknai, haiphano norok kisa support khajabaidi ano. Ang thangkha do, sorry. Saslang rokoi tongo ang, akon. Hwnkhe tamo everything borok thangna sano ang thangkha do, sorry, tamo sorry rok hinwi tongsa mora. Khuk sitra rok phaio, mora rok hinani lai do, mora hinmani, hwnwi kisa mwnwi kothok wngjago Debbarma kok bai mora hina rok do, chwng aro to mora rok hinwi kwrwi, kisa mora rok hinani, bui ano mora mora rok hino dolok. Everything tamo kapjak. Ang thangkha do, sorry, tamo sorry rok hin tongsa monai, hai khe ta hindi. Saslang Debbarma muya si, ani bo muya no. Ang tini muya phaiwi nai muya songkha. Rikjak Debbarma kha three like done monai. Do dara rikjak belai kheno hambai nwng like done khai rimani bagwi do. Tei kaham da sagadi tei lamsogo ani LB o. Norok omo hai kheno ano support khai tongjabaidi. Norokni support no ang belai kheno nango, norok omtwi kheno support khai tongjabaidi jotono, everything bo se support khaidi, everything to sob somoi no ano support khlaio. Thuni naisa, Saslang Debbarma thuni naisa, thuna nai khasa, tamo hinmano bo thoni naisa, thoni naikha hinmano da nwng thudi akon saslang, hwnkhe kisa ani video rok bo naidi do, hwnkhe everything saka oi hino hoi hoi everything sadi. Ani video rok bo kisa naidi tei comment rok khaidi, like rok khaidi do monai song tei dara rikjak bo. Hwnkhe je je kwtal nai tongnai rok bo kisa ano kisa support khaijabaidi jotono, norok support belai kheno nango. Hwnkhe video rok bo kisa naijabaidi norok, thudi hino saslang, thunai, thunai, thunai saslang. Tabuk le thuya ko ang, haiphano ulo thunai ta, saslang Debbarma kha, thudi kha. Oh, thunai kha hai mandano. Hwnkhe everything biyang thangkha sa monai, tamo khai tong sagadi everything. Everything okay hino. Do hor kaham saslang teisa khwnao malainai do kaham kwrwng tongkhe ba. Norok no watwi phai nok rok twi lom khana na, na lomya everything. Boro thona, boro thona nei bo tabuk. Ha ha ha, mwnwi. Abo haino thuya ang tabuk boro thuna sa. Ang le 2-3 din LB khlai maya, tini se ma khlaio. Abo se battery charge pai khe do, ani pura phone lai kisa ko se battery down wngjak. Charge pai dati no. Pai kha hwnkhe charge ma rinai, Saslang Debbarma rokoi tongo ang, akon. Tamwi mai chakha, muya bai chakha hinwi sakha bwla Saslang ba. Tabuk to hor ba rokoi no ma tongnai ta, Saslang Debbarma khwna, Saslang Debbarma i hino. Akon everything. Ang thangkai se bo thangnai, atwi ya da. Everything. Joto borok kwrwi khe le ang borok tongna se ang saichung le ani life o ekjon duijon phano tong khe se kok masa khe se tongnani hinkhe ego everything bo thangkhe sachwlang bo thangkhe dara rikjak bo thangkhe tei kaisa bo thangkha hinkhe khe phano jano comment khainai kwrwi nainai se kwrwi ang bai kok sanai se kwrwi hinkhe ang saichung le bahai khe tongna sa everything atwi da atwi ya. Sachwlang Debbarma, nini mokha naithok para. Nini mokha naithok para. Nini mokha naithok para. Sachwlang. Ang nini kok bujiliya, nini mokha naithok para, hinmani naithok rok para. Nini kok bujiliya, everything he atwi da, atwi ya da, atwi no, atwi no, everything. Everything thangkhe se ang bo thangna he de monai. Bwsano logi rwnai first o ani LB o bono phainai hinkhe ang thangkha. Thangya kho ang tabuk everything. Ang LB khlai dorok kho se nwng sai mano nwngbo thangya haino ta seklek de ano kisa. Chengra rok thung kisa logi ri tongbai gadi dolok monai song. Oh, nini para sadi hino. Ani para Gorji Sachwlang. Nini para khe boro sa? Oh, Khowai hino. Khowai tamo para sa? Akon ang 10 minute ni pore phai tongo do. Tamo khaina se nang tabuk 10 minute, tamo buyang thangnai, mai chaya hinmani mai chana de naikhe o. Everything. Ang twi tukugon. O kopal aswk hor da tabuk tukunai. Ale kwchangwi se tongo. Tukudi, tukudi, akon do. Sachwlang comment khaidi kisa nini bai no. Norok kebo phano comment khaiya hinkhe ano muktwi se phainai. Tabuk le Phitan Tripura. Everything kitu nini pic ri rani every khe. Everything. Naising tong di. Do, naising tong. Everything. Kok khna di kisa nwng bo do. A kok khna o everything. Ang sob somoi no khnai tongo norokni kok. Norokni kok khnaya khe saboni kok khna sa. Norok sana aswk khe support khai tongo hinkhe bo norokni kok ma khnai no bole. Haya da Sachwlang. Sachwlang comment khaidi mwnai. Everything tabuk tuku gana phung bole text bo khlai glak tabuk le. Tus tukuna hinkhe ba. Tei rok bo kisa comment khaidi please. Nini bai no kisa norokni bai no kisa support khaidi joto no norokni bai no support khaidi kisa. Wngkha video bo dai maya wng tongkha. Aske kosto khe ang hoto gana LB khlai tongo. Hinkhe norokni chubamung nango, norok chubadi everything hink naithok, naithogo nini mwkhang ta phunuk di ang lengnai se. Hun mora. Mora, mora, hinjak. Sitra phano hai khe ta hinjadi kopal akon ang thangkha. Hai khe, hai khe inshallah ta khaidi, please, please, please. Ang saimano ang bwswk jora sitra, bwswk jora naithok. Bui ano omtwi khe naithok sitra kunu sana nangya. Ang saimano. Ang sitra mano, ang naithok mano, ang niji saimano, ang aina o nugo, mobile o bo ani mwkhang nwkhang nugwi tongo tabuk. Hinkhe Sachwlang Debbarma khwna kok sana no nwng bai time sadi. Oko, time to bahai khe ang time kunu LB khlaina time tei bwswk kwrwi. Ang LB khlaimani kunu time table kwrwi do. Ang ko 8ta phung nungnai, 7ta phung nungnai, phung aisuk bachai phano 6ta phano nungnai. Yang tei horo taisa horo phaidi ta. 9ta 10ta rogo hinkhe salogo anytime ni nwng ani channel no subscribe khlaijak hinkhe ba nini notification thanai bwla ang jephru LB khlai. Hinkhe aphuru khe nwng naidi kisa, hinkhe tei ani video rok bo kisa naidi do. Sachwlang, hinkhe everything saka nwng naithok no ang Oh, first o tam sai rikha bo, everything. God, ba, saimano, God lai hinya, God si hino nno. O jaga no saimankha, God. God hinkha hwnkhe se abo to mwtai no twi nai promise khaimani. Good promise no, nwng naithok no, kubui, good promise no. Tatal. Hwnkhe everything, nwng naithok no, ang bui haya, bujikha, ani bwkha bahai nwng saimanya. Saimankha ang nini bwkhano. Everything saimano dire dire, dire dire. Sachwlang Debbarma i hino akon. Nini o good promise hinmani jani saimano tatal di sana kubui de sa. Ora ta thokai na na ta nai. Thokaya mani bandi. Sachwlang, ani bwkha bahai bai. Nini bwkha belai no kubui. Sachwlang, belai no kubui. Borok kaham. Borok suja. Everything waisa tukunai borok. Everything good. Oh, God, God promise, God promise, God promise, God promise. Nono bui naithokjak da tong, tei tamo sai tong, abo ang sai manya, tobo ani mokol ni hin nwng naithokno, please nwng bujina se rwngliya. Akon, akon, akon. Do hambai do. Hinkhe Sachwlang Debbarma saka, "Nini mwkhang nainani, ani mwkhang nainani do, phunuknai, phunuknai." Biren Pradhan, hi hino, hello Biren Pradhan, hello. Pun rok pura barinda phainai tamo wng tongbaikha. Pun kisi, waisa pun, waisa khengwi rijak khajak ya. Barinda phainai yang dogar bo tini bwla grong grong wng tongkha. Nok bo tini, dogar bo tini hinkhe ba. Sob tongmani khanadi. Everything wngkha. Nwng ano bujiya hinkhe ang thangsi wano do. Oi tukuna khai tukui phaidi everything do ti. Kisa nini bai no logi ri tong phaidi. Comment rok khlaiwi Sachwlang Debbarma. Lengkha da, lengkha da. Ba lengkha hai da Biren Pradhan. Khana, khana khaya, ha, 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 Biren. Kahasi he Biren. Tai dol rok tongnai bo kisa comment khaidi please. Hwnkhe tei subs khaidi. Biren, आप नया है तो subs कीजिए। और like done करो। Mwnai sengsa. Biren, आप कहाँ से है? मणिपुर से। अच्छा। सपोर्ट कीजिए बिरेन, और नया है तो सब्स कीजिए। अभी क्या कर रहा है बिरेन? Sachwlang Debbarma khana kok sawano nwng bai. Time sadi. Khana go phai do. Salo da salo, salni time da sanai na horni time sale kisa. Go Sachwlang, hor go. Phungni. Wngkha phaidi. 6 baje phuru phaidi. Phungni morning. Nini 6 baje phuru phaidi. Hwnkhe ano khwna jodi current tongkha ang anytime no live phainai, LB phainai. Jodi jora mankhai ta. Khunju nathong thangkha. Ting se khe jora mankha hwnkhe. Hwnkhe phungo phaidi phungni. Tei friend rokno bo kisa comment khaidi please, please. Norok khe tamo naisingwi tongo comment khlaiya. Everything tamo saka. Ang tei phailiya do, sorry. Ang je kok sama rok chaya tongkhe nakardi do akon bai. Tamo kobor da choli sa everything hai khe rok kok ta sadi. Tamo samani kok samung. Tukuni nwnglai tuku phainani sao, tamo hai khe rok bai hinok sa nini bai no basuk. Kajak tei sasla, okay, everything. Hai khe rok ta everything. Sasla nini mai chana, tamo nini. Tamo kok sabo nini mai? Saslang tamo kok? Tamo bujiya nini comment rok do tamo sakamo? Nini comment bujiliya saslang tamo sakamo? Everything le tamo kok podda wngkha tamo wngkha? Everything sabo bai kok sanani call khaida kok sanani thu ha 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 mora bono khe LB phaidi koita o mane LB khlaina hinwi swngkha ano nukya da nwng oro comment bujiya da comment bujiya da saslangni comment o ba. Nwng mamano time sadi hinta phungni koita o mane LB rok phaina amtwrwk sao ta nwngle bujiya da. Saslang sao mai chakha da hwno mai chakho wngkha bai muya bai everything saka akon call khai kok salaidi ang thangkha thwr mora. Aswk je ani LB o je borok kwbangma phai hwnkhe jotono number rwi kok sajaknai hinkhe tei kwrwi kha ang. Bo ang oro jaga LB rok phaiwi kok sanani se nangliya ta. Hakhe ta ang kisa logi rwi tongbai khe de mwnaisong. Omo tamo thangkha, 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 thangkha rok everything le. Everything mwnai le okay bye hino. Saslang do hambai hambai mwnai no. Thunai ang do thudi good night, good night saslang. Amswk jora logi rwi tongphai mani bagwi belai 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 kheno hambai saslang no mwnai no. Hwnkhe everything mwkhang phunuk tonidi. Off ta khaidi. Ma khaio, norok se podre por hino hwnkhe ang bo back camera di front ni namo se ang thang. Kota rido, tam sanai, ang kota ri tam tongkha kisa, ang bo kisa busy wng thangkha tabuk le, nono hambai, belai kheno hambai, go tamo khe saslang no bo, good night, saslang no. Every tamo khe everything kisa tongkha di do. Thampui, thampui bango birat khe. Thampui habwi janla tei janla khulugwi se mangtwi mankhe bo. Tai rok bo kisa comment khaidi ba to everything ang nono haino tongphuru phano se nai tongna bwla nai tongna bwla nini video rok nwng abo sai manya ang aswk khai nono naina muchung go. Hai khe omo le kisa chalak no wngkha. Chalak kok samano sai sijagwi tongo o jaga no kisa. Tei rok kisa comment khai di do, sabo sabo rok tong kisa. Everything hai kheno comment khai di norok bo. Everything le ano bwswk mwnwi kothok wng tongnai de, mayung khanai tongkha, mayung khanai bwsa motok mayung khanai tongkha. Everything le bahai khe se ihi kubui no kwpal. Oh. Ako kubui hinkhe kaham kok. Amswk jora nini bai no hamjagwi tongma bagwi. Nwng hai khe teibo o bagwi support khaina tongkhe teibo chakha wng bwla. Everything se aswk khe bini bai no support khai tongo khe ba. Oi everything no tamwi maisa khe salai nwngle kok kubui le waisa phano saya. Ang bai maisa o, ang bai maisa no waisa phano daily tamo khai tong mai de sakha khe daily maisa tiya phung dukhu phung hai phung omo je ang LB khaiye bo oro ani oro friend wng phaimani je omo hai khe mang kok sao. Mai chaya phung, kabui tongtwi phung, mwktwi kwlai tongtwi phung, mai chaliya, dukhu nangjak hai khe ma satwi pa. Waisa phano khe, "Ih, ang mai chakha, amui mai chakha," haino tongo, hai kaham kwrwng tongo, waisa phano saya. Agi bo haino. Dole kap twijak phung, hayung twijak phung hinwi. Dukhu nangjak pho. Dolongno lamsogo je tabok je ani LB o phainai rokno do lamsogo. Hinkhe norokbo kisa like rok khlai di, tei comment bo khlai di. Hinkhe jodi kwtal rok bo hinkhe bo kisa subscribe ridi do jotono. Comment khlai lai di, bo jagani rok bo wngkha no, aro norokno yang bo da watwi rok phai twi rok lomkha chwngle. Chini bo lake twi wngkha mane alek masa suka chwng, ako bo masa tamo a tongo. Norok bo da arok mani masa kha saka di, lake rok da baikha nang yang, nok rok da twi lom baikha. Kisa comment khai sabai kha de, hinkhe like rok ridi, je kwtal rok hinkhe bo subscribe di. Everything saka, ang je borokni bagwi mo hai kok sao, o borok believe no khaiya na ba. Nwng le kisa omorok kisa kisa mane tamo ko, mat khe satiro hinkhe bo sabo le believe khaina sa, omo believe khaijani kok da omo. Ang nono haino tongphuru phano se nai tongna, nai tongna bwla nini video rok hino. Amo sob bisas khlaina sa, sob believe khaina sa, everything. Wngkha akon saliya kubui kok sa khe mo haino sabaio borok rok. Do kubui hinkhe le do kubui no. Thik tongo kubui hinkhe le, kisa tatal hinkhe le kisa chaya ta. Amra khe kok mar mar khe samani. Nai tongo ba, nai tongo sao ta, tamo o. Do akon, nai di. Hinkhe video le naio hino. Ekta phano se comment rok bo khlaiya bwla nwng ba, like rok bo riya bwla. Mane like to ri ri riya saimaya ang to. Hinkhe comment le khlaiya bwla waisa phano. Aswk video naio hinkhe ba comment rok khlai kamo ekta le ekta jekunu hinwi phano. Hinkhe bo comment rok khlaiya la. Hinkhe tei rok bo kisa comment khai di ba dong. Comment khai di please. Wngkha DS ni yango tabuk watwi da phai tong. Ihi. Battery low wng thangkha. Everything. Ihi, khwnadi ang nini video kaisa se naio. Abo bo short video se. Nono nukhe naina mang. Abo da naijak hinwi sa, ang saimano naiya, abo haino sao tatal hinwi sikha da. He khwnadi, ang nini video kaisa se naio, abo bo short video se nono nukhe naimang na muchung, naitongna muchungo hinmani video. Ang atwi comment poment rok khaiya jat, ang daily daily nono naimang tongkhe no wngo. Hwnkhe le no naimang simi comment rok bo khlaiya, hwnkhe ang nono naijak hinwi saide ma, ang nono naijak hinwi ang si sino ba, ba DS bo naikha, everything naikha hinwi ang saimanai da. Nwng comment se khlaiya hwnkhe ba, comment to kaisa ridi di ba, nai sini phano jesa phano kaisa nai ridi haino, jesa phano kaisa haino ridi di ta, tam sana muchung, chaya khe chaya, kaham khe kaham, kaham no ma sanai ta comment o, hamya rok ta sadi kisa, tam saya sa. Tai rok bo kisa comment khai di please, everything khe comment khai di kisa. Norok bo, norokni comment rok bo kisa porina muchung tongkha ble dolok. Sachwlang thuya ko naithok bo. Sachwlang thuya ko. Wngkha everything. Everything. Abono saimanya ni bagwino nwng ano sai khwna bwla, hinkhe tabuk angbo sai ri khwna bwla, tei tamo kok tong ba? Joto video no naidi. Ang go vlog video rok upload khaikha, omo rok bo kisa naidi ta. Naiyo kisa views rok ridi, watch time rok kari di, kodi bari ridi. Omo no mas naiya hinkhe yang support khai di bong bini bai no. Yang khe video rok khe naiya. Yang khe bo video nai tong tiri hin sao. Yang khe bo short video ekta no naiyo bo. Tei rok bo kisa comment khai di ba dolo, please, please, please. Norokni comment rok bo kisa pori nai gana kisa. Ani tei bisi kwrwi kha bwle. Bo 1 ghonta wngkhe nang ani FB bai sinai na, ani battery low wng tongkha. Ani mobile ekdom hamya kisa. Iko video naio, kaisa no naio. Biko, o jaga buko. Kaisa ta naidi joto. Je je wngkha khlai joto naidi. Ang se twi mano hinkhe kok samani. Wngkha twi. Kisa ni bo. Twi thana khe bo nungmaya. Sachwlang khe i hino. Sachwlang good night hino, good night sachwlang. Ang twi kisa nungmano do. Ani tamo khe bo comment khainai kwrwi. Wngkha everything. Tamo wngwi comment khaiya bui ano sagadi. Tai light rok bo riya. Ai, kubui no nwng bwswk bo, ano subscribe bari ri rinani kok bwlasa 2000, 2000 karinani kok bwlasa, nwng 2K kari rina kok bwlasa, everything. Muktwi phaikha taklai do. Koita baji khala? Tamo comment khaiya, comment khai phaidi kisa muktwi phaikha, norok comment ma poriya hai muktwi phaio. Kisa comment rok khailai bai kisa. Sabo sabo tong kisa comment khai gadi do. Oi, DS comment khai di, biyang thangkha sa DS. Comment khai gadi, sabo tong khoroknwi. Kisa comment khai di. Muktwi phaio. Comment rok ma poriya hinkhe ang khe muktwi phai bwle. Ang thus thunai, hai aswk twtwi rok se ma thu bwle. Comment rok khai di, DS le biyang kwma kha sa, everything. Biyang kwma kha. Tei bisi kwrwi kha ani LB bo do. Ani LB battery se low wng thangkha. Kisa tongkha di tu. DS oi hino. Tamo khai tong kha? Tamo thudi thuka? DS thuya ko. Nwng le tabuk da sokpai DS? Tamo 13 minute khe se kai tong la norok. Ih, paina naikha ani battery. DS. Mwkhang phone toni di hinkhe do bo. DS no. Mwkhang phone tongmaya lasio. Wngkha ba tamo hinkha mo? DS tamo mai chakha sagadi kisa. Nono ta ang waisa phano, omo hai mui bai mai chakha hinwi samani waisa phano samani nukya kho nono. Saya kho. Tei friend bo kisa comment khaidi sabo. Lasiya hintro. Bo. Saya mai ang. Nwng bo mai saya nwng, nwng kosimi se tam hinkha mo. Nobar simi se, nobar se chai tongo da hinwi tam hinwi. Twi bo nungya na mai bo chaya na nwng haino. Ang khe nobar simi se chai tongo. Nobar bai simi se bachai tongo. School mara gana se. Dolo kisa comment khaidi dolo. Sabo sabo tong Adu Debbarma. Thubai sidi hor thukha hinti. Thunai, thunai, thunai. Tei bisi kwrwi kha bwle ani battery se low wng tongkha. Matro bwswk percent se siya ani battery tabuk. Battery low wng tongkha tei bisi se kwrwi kha. Switch off wngnai. Switch off wngya sani swkang battery charge khlainai. Hwnkhe Adu, like done khlai di mwnai, mwnai Adu. DS to jibono phano mai chaya bo. Hai nobar simi se chai tongo. Nwng kwtal wng tongkha hwnkhe subscribe rwdi Adu mwnai. Hwnkhe tei friend rok bo kisa comment khaijadi, please, please comment, jotono comment khaijadi kisa tei rok tongnai rok bo. Tei subscribe bai di do. Bokhorok simi kiting tongkha. Tamo berok mai chakha sabai khe tei dolo. Adu watwi jora current tongglak ulo khe on khaidrop phano tongglak battery. Thik, abo bo thik no. Hai khe mang nai waisa switch off rok wng thang bwle adu. Ongko waisa bai switch off rok khlai battery pai thangnai. Yang charge rina hinwi charge thaibo ang khe no current bo thangjak. Omo hai khe wngjak kwbangma no wngjak ang. Ani tabuk kosong thangkha le 5% se tabuk ani battery. Like khlai kha di kisa, like done khlai kha di adu. DS le biyang kwma khasa DS. Nini comment rok nukliya la. Adu like done khlaidi, hinkhe nwng jodi kwtal wng tongkha bo subscribe rwdi adu. Adu saka, sister nini para brosa, ani para Gorji. Hinkhe adu saka current kwrwi da, current kwrwi diba, current tongo. Ani current bulb hinkhe o nok kwcharo. Hinkhe yang current tongo do, charge rijak no, hinkhe ani current board bai, hinkhe ani charge hinkhe, current board bai ang je jaga o LB khlai achugwi omo khe kisa hachalo do. Hinkhe cord kaisa tongmani, cord bo khamwi paikha. O mixer machine bai moso rok gura khlaikha hinkhe ba, awan rok gura khlaikha hinkhe ba. Khamwi paikha cord. Cord hamya da tamo da saimanya, dam kom ni bagwi da hamkha tamo khe saimanya. Khaijakna sister, da hambai. Belai kheno hambai, hinkhe like bo khlai rwdi mwnai. Sister, brother. Hinkhe wngkha khe biyang thangkha sa, everything DS, biyang kwma saoka, DS, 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 phaikadi, phaikadi, biyang kwmai thangkha. Adu tamo mai chakha, brother, adu brother. Tamo mai chakha. DS no khe nini gana no. Oh, adu tam. Oh, agwi current nuk tongwi sudu se current da tong ba hwnjak tongnai de. Akon kunu wngya DS, oi, DS nini gana no DS. Nono naisik tongo. Hinkhe tamo sa DS no ba, ano naisik tongkhe bo tamo ham DS, DS, DS hinma ba khanaya sa DS. Switch off wngnai do DS. Tei comment khaigadi dolok bo kisa, sabo sabo tong kisa comment khaigadi please. Wngkha saka, adu saka, a bai sister nungkhe, ang bo a bai no ta watwi ni bwle na, bar ni se bigrong ni a ongkhoro hwnkhe ba, a masa o daily a je watwi phaimani a, a, a. Kwrwi kha ani daily a. DS, tini no nono naisik narok sena, naisik narok senai khana hinkhe no nuk glak bwla. Ang busy wng tongkhai. Nwng tamo khlai ba aswk busy? Wngkha adu saka bai nwng married da? Unmarried, married ang adu. DS, oi off khaisidi. Oi khanagadi. Off khaisidi, khaisidi ya. Ani waisa bai wngkha wng thangkha sika da. Wngkha adu tei DS. Kisa nakadi ani 2% wng thangkha battery. Hinkhe ang tabuk battery charge khlainai, battery charge khlaibai ang teisa wngkha phuke 12 o teisa ang LB khlainai, 12 wng glak, 1 baji kha hinkhe rok teisa khlaijaknai do, 12:30 rogo phano khlaijaknai kisa, tamo khe ang LB khlaiya, onek din wngkha ani watch time rok kom wng tongkha do, teisa kom wng thangkha na, down wng thangkha na, hinkhe bagwi ang nango, bagwi ang jodi muktwi rok thangya hinkhe ba. Ang teisa phai phinai LB o, hinkhe norok kisa naising tongbai di joto.